Soi Ucía Fernández y prestóme pola vida a participar nesti Conceyu Nacional d'Andecha. Sabemos cuáles son los problemes de la xente que vive n'Asturies y sabémoslo porque los vivimos en primer persona. A mí nun tien que venir naide a contame lo que ye la precariedá, lo que ye enfrentase a les consecuencies d'un sistema sanitariu deficiente que nun furrula, lo que ye tener que dir día ente día viendo cómo sacar alantre una vida con unes condiciones que no son les afayaíces, que podríen ser muncho meyores equí n'Asturies. Y por eso yo sé lo importante que ye centrase en buscar soluciones concretes, soluciones reales a los problemes reales del pueblu asturianu. Y d'eso falamos nesti conceyu, cómo apurrir soluciones a los problemes del pueblu asturianu.